Sin na focuiste sosiálta agus cultúrtha de chuid Cumann Peile Naomh Abán agus tá muidir dul Siúlóid go tobar agus uaigh Naomh Abán in Naomh. Ag tús na bliana deagraigh caitheoireacht nua seanachán ó Mháin, feachtas gur amach chun cuiste sosiálta agus cultúra chuir le chéile chun pobal na háiseachs bhí mar sin is spreagisteach agus iar sé arm go mbeidh mar caitheoireacht so is socha seo é an céad ó ghád atá agrathe againn. Den uaigh Naomh Abán i lár na sé ó híise. Rugaige I má arnaí hís I le garmin. Leistír de Rusvig Troin. Tá Pedro Callaghan seo inmh lean sé céim na Naomh Abán mar thimpeall na tíreasa mar thimpeall éireann agus tá sin sanmh chun léargas a thuirtúing mar eabhlar Naomh Abán é féin. Tháinig sé an iad go Bhaile Mhúirne mar bhfuil sé le Naomh Goblet agus chuir sé cóirléir ar siúd agus thug sé rialacha an úd dóibh agus carrug sé le clochar a thógant I magadh. Tá míad dul ar an Siúlóid in Naomh chun socha ceiliúradh agus ómós é dhéanamh ar Naomh Abán. Bhí míad á caitheamh an suúntas Naomh Abán mar chuid den Cumann Peile ach is socha ní bhíon istigh daoine céthe agus cad é an bhainteige leis an háiteasa agus is socha ghfuil an uaigh agus an tobar ann agus ní raibh anna chud is a duine ón áta ann riamh so socha bhí mar géirigh ceiliúradh agus chuirneanna socha den pobal na háite ar lá éile Naomh Abán in Naomh. Well, tá fáilte roimh agus tá an Pedar cúise freisin so le chéile le bharthol an nathair agus is it as cuimne amen Abán néamh fór ormnúh chuid sé mé ar gach tros leis go bhínta is neartú an cábha is ar cósa government troigh sin go baras. Ar nathair tá nath go éoch dhéanamh na bhíos. An cúisetá sim a gomsa ar Naomh Abán ná an 98 rugad mo bhac agus a chur mar Naomh Abán air. An céad bhuachail sa próiste Gomratan leis an Naomh sin, so dhéanamh mar beáin stará túl. Ó sin amach tagan trasna le mo bharchéile Pedar chun an áise glanna rih gach lá féile Naomh Abán. Tá Naomh Abán a cábhaisce brenathe an ágaí in Naomh, fhliuch de rachma, mór sa bbliana mar sin, tagan an sa. Is brála mé, agus na Padracha bheith fá rád a crónmhuire, siúla le agus cúpla crónmhuire, a bheith fá siúlan sa agus siúla bhaile. Sin na muintir réardáin as an tanna cúin an sa agus is ringna an háitra agus tá bheannas hasam oring bhfuil heilig slúb chomórsa. Gas me lezo agus cin mar cíóisiad ar an rud agus begus go go raibh le héir ann. Beidir am dín seo cóin beidir beidir rud ag léanamh. Agus beidir me an aimsir níos fearr. Sin an cynnydd o bhain. Be mi gwi. Be mi gwi as Abán agus gomnet. Oh, good day. An Siúlóid cruachna going mar ecinn sibh bhí sé churbáisiad an mother fada. Is socha sin an aimsir. Hamid anna hásta leis an Siúlóid ar fada agus an slú a tháinig amach agus is socha an céad ó cád agrathe de lá Naomh Abán agus hamid ag súil go cúpla cín eile amach an sibh lecuúnamh déag.